Amigos, bienvenidos a Así Suena Jalisco. Soy Sergio Samo Madrigal y como todos los sábados tenemos mucha música, mucha información y hoy va a estar con nosotros una banda de New Wave muy buena, tapatíos ellos, Montenegro, así que comenzamos en Así Suena Jalisco. Hoy en Así Suena Jalisco, Montenegro, una banda tapatía que combina el dream pop y el synth pop en un sonido cargado de melancolía con mucha influencia del new wave de los 80s. Ganadores del concurso Electro Rock 2021, han estado en varios festivales de nuestra ciudad con gran aceptación del público. Comenzamos Montenegro en Así Suena Jalisco.
Amigos, estamos en la entrevista aquí en Así Suena Jalisco y está Montenegro con nosotros. Chicos, muchas gracias, Sergio. Gracias por estar con nosotros, gracias por traernos su música. Hay mucho que platicar, ¿no? Caras nuevas en la banda. Así que, pues bueno, estoy aquí con Omar, baterista de la banda. Gracias por la invitación, Sergio. ¿Quién más está con nosotros? Rox. Rox en la voz. Yo soy Michelle, tecladista. Michelle en los teclados. Víctor en guitarra. Víctor en la guitarra. Y Juan Pablo en el bajo. El buen Pablo en el bajo. Bueno, yo te Pablo. conozco como Pablo, ¿no? Pero bueno, son Sí. viejos conocidos. Muchas ¿no? gracias. Somos Sí. viejos conocidos. Sí. Y he tenido la fortuna de trabajar con ustedes en la producción, en la grabación. Y pues bueno, ¿desde hace cuánto Montenegro? ¿Cuándo empiezan? No, pues antes que nada, gracias, Sergio. Sí, es un gusto siempre verte y gracias por la invitación. Gracias. Y Ya era una pues, invitación que estaba ahí pendiente. estaba ahí guardada, sí. Muchas gracias, la neta. Estamos bien contentos. Y pues sí, hemos trabajado contigo en varias ocasiones. Nos has producido varias canciones y bien contentos siempre con tu trabajo. Gracias. Montenegro cumplió 6 años. 6 años. 6 años. Y pues nada, la verdad es que han pasado cosas bien chidas en estos 6 años, Ok. como trabajar contigo. Y hemos rolado por varios lados, hemos tenido mucha fortuna de que hemos pisado escenarios bien interesantes. Muchos festivales han sí, andado sí. con mucha actividad, ¿no? Sí, O sea, son una banda que toca mucho en vivo, eso es bueno. Sí, la verdad es que nos encanta tocar en vivo. Ensayar es como la parte más divertida para nosotros. Entonces, los shows son muy disfrutables. Sí, hemos tenido festivales bien interesantes aquí en Guadalajara y pues, la verdad es que esperamos seguir teniendo más shows y más festivales. Así será, porque están gracias. sonando muy bien. Muchas gracias. Y bueno, la bienvenida a Rox. ¿Cómo estás, Rox? Gracias. Y, bienvenida a la banda, bienvenida al programa, ¿no? Gracias ¿Cómo por la te invitación. sientes con el grupo? Estoy muy contenta. Me estoy integrando apenas. Tengo Ujú. un par de semanas con Montenegro. Ya lo seguía yo. Era súper fan de Montenegro. Ok. Entonces, estoy súper contenta, comprometida, enamorada del proyecto. Eso es fundamental, ¿no? Sí, cañón. Entonces, digo, espero dar el ancho. No, pues ya estás aquí. Ya está aquí. Ya no hay otra. Oigan, ¿qué los motiva a seguir en la música a pesar de enfrentar a veces dificultades ¿no? Y a veces pues no es fácil, ¿no? La escena ahorita atraviesa por altibajos, ¿no? ¿Qué los hace continuar en la música? Yo creo que es el amor a la música y como el amor a expresar algo, a comunicarnos, a lo mejor conectar con alguien. O sea, en las tocadas cuando vemos que alguna gente ahí se sabe las canciones, o una vez nos pasó que un chavillo nos dijo, fue algo así como, son mi última obsesión musical. Así, Ujú. se siente muy padre eso, ¿no? O sea, Claro. que algo le conectó a él de la música que hacemos, y para nosotros eso es como muy motivante a seguirle dando hasta ver a dónde llegamos, ¿no? Claro. A ver, al comienzo del programa los presenté como una banda de New Wave, aunque ya ahora los géneros y los motes son como, pues pueden variar, ¿no? Sí. Pero realmente sí tienen mucho de New Wave, del post-punk, ¿no? ¿De dónde vienen sus influencias para crear Montenegro? Bueno, pues es la música que escuchamos. Es básicamente crecimos en una generación medio deprimida musicalmente, ¿sabes? Ajá. Estábamos Smiths. de Smiths, The Cure, The Joy Cure, Division, ok. New Order, toda esa parte. Sí. Entonces como que lo traemos ahí como muy adentro, muy clavada esa parte. Y buscamos cada quien, todos, lo que me encanta de la banda es que todos escuchan un montón de música. Ujú. Ay, perdón, pero todos tenemos como un hilo conductor, que es la parte como que las canciones tengan un sentimiento, un feeling, ¿sabes? Ujú. Que nos gusten mucho. Ahora con la entrada de Michelle, es el nuevo tecladista, la verdad es que ha tomado No, es que todavía un tienen tinte. dos nuevos. Sí, son dos nuevos integrantes. Ok. Con Michelle ha tomado muy rápido una química muy padre desde el principio, y ese sonido
synth pop, todavía como que se está consolidando más, y un poquito de post-rock y post-punk. Entonces, pues es lo que nos gusta, es la música que nos gusta desde toda la vida. Oigan, ¿y cómo creen que encajan ustedes en la escena musical? No hablemos desde el mainstream, porque ahí sí creo que no tendríamos nada que hacer ninguno de nosotros. Pero ¿cómo encajan estos festivales que han estado, ¿no? Que hay diferentes géneros, que tal vez hoy la gente es más abierta a aceptar propuestas que a lo mejor en su vida nunca habían escuchado eso, o que son para nosotros ya viejas, pero para ellos nuevos, las nuevas generaciones, pues es algo nuevo. ¿Cómo encajan dentro de todo esto ustedes? Yo creo que, o sea, nuestra propuesta es como algo muy honesto. Simplemente es como música que nos gusta un montón a nosotros tocar, y es como, pues, queremos ser la banda que quisiéramos oír y ver en los escenarios y así. Y no tenemos como tanta pretensión de algo más, pero pues yo diría eso, o sea, como que es algo muy honesto, esa es nuestra propuesta, y también muy, o sea, sin condición, o sea, tratamos de hacer algo que no esté condicionado, pues que si a todos nos gusta, si a alguno de nosotros no le gusta algo, pues lo negociamos, lo trabajamos, o sea, le damos la vuelta, o no sé. Oigan, a ver, tenemos una sección que se titula, y es clásica en el programa, el álbum de la semana. Y a ustedes les tengo que preguntar qué álbum les ha marcado la vida, o a la banda, que digan, este álbum nos partió para ir a tal dirección mejor, ¿no? Ya. ¿Cada uno? O díganme uno, el que saben que sea como más general. Yo creo que puede ser cualquiera de los Smiths, definitivamente. El que sea. O puede ser el Kiss Me, Kiss Me, Kiss Me de o Disintegration. O Disintegration de The Cure. Creo que esos discos son como bien necesarios en algún momento, y creo que son como una parte muy fundamental en el sonido de Montenegro. Sí, están muy ahí. Creo que podría ser. Perfectísimo. Pues entonces vámonos a esta sección, el álbum de la semana en Así Suena Jalisco. El álbum de la semana, Así Suena Jalisco. Amigos de Así Suena Jalisco, estamos en el álbum de la semana. En esta ocasión tenemos un disco recopilatorio de The Eagles. Este es The Best Of. Y este álbum salió con lo mejor de su música en 1985. Grandes éxitos, el indiscutible Hotel California, New Kid in Town, Heartache Tonight, Take It Easy. Este álbum viene siendo como un recopilatorio del 71 al 79. Y después sacaron otros recopilatorios con más canciones. Pero bueno, este álbum fue muy solicitado porque revive la canción de Hotel California por ahí del 85. Esta banda tiene una historia pues intensa, son personajes muy intensos. Esta banda formada por Don Henley, Joe Walsh, Glenn Frey, Timothy Smith, Vince Gill y Deacon Frey. Ellos se forman a raíz de que tocaban con la cantante muy famosa en ese entonces, Linda Ronstadt, y contrata a Don Henley y a Glenn Frey como parte de su banda. De ahí ellos se conocen y deciden hacer un tipo de música country con cosas muy marcadas hacia el pop, hacia el rock pop también, y es una fórmula que es exitosa. Muy buenas canciones, muy buenos discos. The Eagles es una de las bandas más representativas. Estuvieron hace poco en la Esfera, en Las Vegas, hicieron un show muy impresionante. Se llenaba todas las veces, era sold out todas las fechas que tuvieron. Aún pasado todo este tiempo, ellos, como decíamos, ellos se forman en 1971, se deshacen en 1980. Las fricciones y los pleitos eran
fatales entre ellos, ¿no? Hay por ahí un documental que de verdad se la pasaban muy mal, pero arriba del escenario se les olvidaba, ¿no? Era la magia y es la magia de la música. Y regresan hasta 1994 con aquel acústico famosísimo, ¿no? Donde vuelve Hotel California a regresar a las listas de popularidad. Y bueno, después pasaron, otra vez se volvieron a estar en desacuerdo y separaciones. Y desde el 2017 hasta la fecha, pues ya han tenido otra alineación. Creo que los que siguen son Don Henley y Joe Walsh. Joe Walsh, un gran guitarrista, gran guitarrista, cuñado de Ringo Starr, ¿no? Que también luego andaba ahí en la Ringo All Star. Y pues bueno, este disco funcionó muchísimo, fue de los discos más vendidos. Esto es de los recopilatorios más comprados, ¿no? de la historia de la música. También tendremos por ahí otros recopilatorios como el de Bob Marley, como el de Queen, que también han sido muy solicitados. Pero bueno, aquí en Así Suena Jalisco recordamos a The Eagles. Este es The Best Of. Continuamos.
regresamos con nuestros amigos de Montenegro y estamos aquí platicando. Oigan, ¿ustedes creen que hoy en día hay espacio para, ahorita platicábamos de The Cure, platicábamos de Smith, platicábamos todas estas Joy Division? ¿Hay espacio ahorita en la música para estos mitos, estas leyendas, crear otra vez este tipo de leyendas en la música? ¿Cómo ven? Yo creo que ahorita sí está más abierto el hecho de escuchar más géneros. Creo que la gente ahorita ya no es de que yo solo el rock o yo solo baladas o cosas así, ¿no? Yo creo que ahorita la gente es más abierta en cuestión de género musical. Y eso está chido porque nos da como una apertura a gente que, o sea, puedes conectar con incluso sonidos que ellos no saben o tal vez no tienen conciencia de que viene del dark wave y ellos piensan que es algo nuevo, ¿sabes? Y está abierto la gente de, me gusta esa canción por este sonido, ¿sabes? Y tal vez eso te hace como emblemático y así creo que hay mucha mezcla de género ya, tanto desde lo electrónico hasta lo muy balada, ¿sabes? Como esos tintes, yo creo que sí hay muchísimo espacio como para que la gente ya no se cierre como en un solo género, creo yo, pues. Ok, pero... Bueno, me contestó bien Michelle, pero no me contestó lo que le pregunté. Pero está bien. Estaba interesante lo que repetir la dijiste. pregunta. Leyendas, o sea, así como ¿Ustedes creen que ahorita todavía hay espacio para que se haga una leyenda? Yo creo que... porque quiero saber ustedes cómo se ven como banda, o sea, ¿hasta dónde piensan llegar? Digo, o sea, tal cual una leyenda, híjole, es que ahorita sí es muy complicado. Por lo mismo que todo es como tan rápido y es como... Pues muy inmediato. Es inmediato y Sí, la gente está como todo el tiempo deslizando. Ajá. O sea, ya las leyendas se construyen, ¿no? Con el tiempo, con mucho trabajo, con mucho esfuerzo. Entonces, no estoy muy segura si podríamos consolidarnos consolidarse con... Yo creo, alguna vez me dijeron, y es muy cierto, si te gusta a ti, lo que haces, por añadidura debe de haber alguien que empate contigo, que conecte contigo. Y eso creo que es lo más importante, o sea, en cuestión de hacia dónde vamos, pues yo creo que, como lo dijo Víctor, es música bien honesta. O sea, hemos hecho puras cosas que nos gustan mucho. A nosotros nos gusta mucho tocar Montenegro, lo disfrutamos mucho, entonces esperemos que haya gente que conecte igual que con nosotros, o sea, que nosotros al sentirlo. Y pues es seguir bien necios en esto, la verdad es que... Bueno, no sé, yo traigo ahorita mucho eso... de que el artista se debe más a su obra que al público. O sea, hay que cuidar bien cómo recibimos eso, pero es la verdad, ¿no? Viéndolo dentro de los ojos de un artista. Es correcto. ¿No? Porque como dices, si no haces lo que a ti te gusta, no hay es manera, que ¿no vas a realmente conectar? no hay mucho que perder, pues, ¿sabes? O sea, si ahorita el género y es como... No es un género que es mainstream, pues. Entonces... si a ti te late y estás metido en esto, si no lo haces por amor, pues no sé qué estás haciendo, ¿no? Si estás pensando que vas a ser como los artistas de ahorita de corridos tumbados y tener esa proyección, está un poco difícil. Pero yo creo que sí viene una generación como muy rockera, o sea... He visto como varias bandas aquí en Guadalajara, de chavas, que así medio ponquetonas y siento que sí va a haber, o por lo menos un nicho donde haya donde tengamos ese espacio, las bandas de rock, ¿no? Que tenemos fe, güey. tenemos mucha la fe es lo que muere al último. Eso es lo que muere al último. No, sí. Pero yo también creo lo mismo de ustedes. Creo que ahí se está haciendo como una ollita. Exacto. ¿No? Y de repente va a tronar esa ollita porque quiere expresarse y quiere también en una forma buena esa rebeldía, esa juventud, ¿no? Que quiere expresar lo que siente y no lo que le impongan, ¿no? Entonces creo que por ahí vamos bien, por ese lado, ¿no? Sí. La verdad es que Oigan, tenemos fe. y a ver, cuéntenme un momento épico dentro de Montenegro, ¿no? Que digan, aquí nos hizo creer más en la banda o nos fijamos, no sé, en esto que estábamos haciendo mal y lo cambiamos. ¿Qué momento épico Creo que hay podrían? dos, si puedo contestar. Creo que hay dos. El primero fue cuando estábamos trabajando en Víctor, Pablo y yo solamente en la sala de ensayo. Estábamos haciendo maquetas y canciones.
Y fue cuando metimos la banda a un concurso de una estación importantísima aquí en Guadalajara. Y tuvimos la fortuna de ganarlo. Y la primera tocada de Montenegro fue en el Teatro Telmex, en el Auditorio Telmex. O sea, imagínate, güey, la primera vez que tocamos fue ahí. Entonces fue cuando dijimos, sí creemos en esto y algo padre está pasando. Alguien más conectó con eso. Y en una ocasión nos invitaron, también tuvimos la fortuna de tocar en un festival muy padre, muy grande, que se llama Rock and Rolla. Y la verdad es que ahí fue cuando nos dimos cuenta de que había tuetanito en el hueso ahí de Montenegro, y nos tocó cerrar un escenario. Fuimos la última banda, entonces tocaron primero los Enanitos Verdes y luego nosotros. Entonces imagínate, estábamos como potrillitos recién nacidos. Sí, pero ahí estaba la gente, ¿no? Sacamos la casta y la gente nos pidió más, porque nos pidieron otra, ¿no? Ya no pudimos tocar porque los tiempos eran muy... Pero la gente nos gritó que quería otra. Entonces eso fue como bien motivante. O sea. No, yo sé que la traen. Esos chicos tienen muy buen gusto, tienen muy buenas ideas y van a dar de qué hablar. Muchas gracias. Próximamente. Muchas gracias. Y pues bueno, Rox, bienvenida a la banda, ¿no? Muchas gracias. Estoy muy contenta. Cualquier cosa ahorita se te perdona. Aprovechalo porque no va a ser para siempre. Pero... Ok. Rox, pues, bienvenida. Gracias. Y bienvenidos todos. Gracias, Sergio. Y pues vamos a ir a un corte y regresamos aquí en Así Suena Jalisco. El dato de la semana en Así Suena Jalisco. Amigos de Así Suena Jalisco, en el dato de la semana hoy les quiero presentar algo muy rápido y muy sencillo y para súper principiantes, ¿no? Que son los diferentes tipos de cables más comunes que usamos para conectar instrumentos, ¿no? Algunos equipos de audio. Por ejemplo, tenemos aquí el cable que se llama el cable plug, que es el más común para conectar una guitarra, ¿no? Que va de la guitarra al amplificador, a nuestros efectos. Si lo pueden ver, es una señal, y si ven aquí la rayita negra, pues significa que es un cable mono, no balanceado, ¿no? Que lamentablemente eso luego interfiere para algunos sonidos, ¿no? El cable que no esté balanceado tiene mucha interferencia. A diferencia de, por ejemplo, este otro plug, que aquí este sí es un cable balanceado, ¿no? Que tiene dos líneas negras, ¿no? Y que este cable es balanceado y eso nos permite menos interferencia. Otro cable muy común, me refiero a la interferencia de radio, de comunicaciones, ¿no? Que a veces conectamos nuestra guitarra al amplificador y a veces parece que está Jalisco Radio, ¿no? en nuestro amplificador, pero no es por el cable, que a veces tienen mucha interferencia. Este es un cable XLR y que voy a agarrar la otra punta y que esta punta, donde aquí pueden ver estos tres conectores, son los que van hacia el micrófono por lo general, o este tipo de entradas trifásicas, ¿no? Estos cables son mucho más confiables, ¿no? Casi, pues no tienen interferencia, ¿no? Porque son balanceados. También depende de la calidad del cable que compremos, ¿no? Pero bueno, este es el cable más común para micrófono. Y bueno, pues tenemos estos que ya son los RCA, ¿no? Que son para conectar bocinas de los estéreos, inclusive algunas bocinas de los estudios van con estas conexiones RCA. Y pues bueno, aquí les muestro, tengo aquí un cable de dos RCA y este plug que es estéreo, ¿no? Para que salga la señal a 2. Entonces, pues bueno, es algo muy sencillo, nomás referenciar, no entrar en tantos detalles porque hay más detalles de los cables, pero esto es el dato de la semana
en Así Suena Jalisco. Continuamos. Amigos de Así Suena Jalisco, estamos llegando al final del programa con esta gran banda Montenegro. Chicos, muchísimas gracias, ¿no? Por estar. Gracias. Rox, pues, ¿en dónde son sus redes? ¿Dónde los podemos encontrar? Estamos ahorita en Instagram, estamos por actualizar TikTok, Facebook y creo que por lo pronto es lo que tenemos. Entonces, perfecto. Para que nos busquen. Oigan, ¿y ¿cuál es la dirección? Es Montenegro, híjole. GDL. Perdón. Okay. Sí. Montenegro GDL. Es que eres la nueva. Soy nueva, entonces perdón. Sí. Ok, Rox. Oye, ¿con qué canción nos despedimos? Nos vamos a despedir con 23. Ok, 23, pues ellos son Montenegro. Muchas gracias. Nos vemos el próximo sábado, 8 de la noche. Y recuerden, repeticiones viernes, 11 de la noche. Este es su escenario, chicos. Los dejo. Chao. Gracias.